años... Tienes mala cara, ¿eh? Ocurrió algo en este bello entorno. En la iglesia había unos monjes que se encargaban de mantener el orden y unas monjas de clausura que tenían obispo y rector de la vida. Todas estaban a sus órdenes y quien era desobedecido lo mandaba a ahorcar en el bosque. Dicen las leyendas que en estos terroríficos parajes las almas de los ahorcados vagan eternamente por el mundo. Procuren no despertarlas. Los vecinos de Kerr bebían aterrorizados. El obispo se enamoró de una joven que encerró en un convento y la tuvo sometida, pero ella se enamoró de un joven y escapó. Se adentró en el bosque y nunca más salieron, ni ella ni el obispo. Terrible, ¿verdad? Muy malo. Ahora van a adentrarse por el sendero hasta la cueva. Esperen. De la cueva saldrán y tendrán que atravesar el puente. Importante que lo atraviesen solo de uno en uno. No caben dos personas vestidas. Llegarán a la iglesia, cruzarán el cementerio y si aún están vivos, llegarán a la cueva de la muerte. ¡No despiecen a las almas de los ahorcados! ¡Venga por aquí! ¡Adelante! ¡Hasta luego! ¡Ay, coño, las ramas que me ahogo! Genial, ¿eh? Está muy bien organizado, ¿no? Sí, está súper chulo. Está genial, ¿eh? ¡Qué chulo! Venga, que empieza la aventura. Buenas noches. Buenas noches. ¿Cómo va el día? Sean bienvenidos. Igualmente. Yo estaba enamorado de ella. Quería ser. Han llegado hasta aquí. Solo tienen que pasar el puente de uno en uno. Hay un puente.
Pues continúen hacia la cueva. ¡Yo soy Halloween! Ahí va, perdón. ¡Mucho miedo tenemos, ¿verdad? Continúe por allí. Está buenísima la última. ¿Qué te ha pasado? ¡Por aquí no! ¡Abandonen el bosque!